Baqhola okushiyekileyo emva kokuba umasipala ethe wadiliza izindlu zabo ngelithi bangene ngetshova kulo mhlaba. uSoshanguve ngomnye wabo bachaphazelekileyo. Ibingomnye wabantu abakhe amagumbi ebezakuqashisa ngawo. Basically, my plan here was to build 1-bedroom units, about 6 of them, that I was going to rent out about 2.5K per month each, so that I can get some income because I'm an unemployed individual at this point. uSoshanguve kwakunye nabanye abachaphazelekileyo bathenge amanxiwa nge-20,000 kwindoda ethe ngumnikazi walo mhlaba. uSoshanguve uthi uRhulumente ngeyisingathe ngcono le meko. I think the government let us down in the worst possible way. Ukanti umasipala wesixeko saseTshwane uthi aba bahlali bebengene kungekho mthethweni kulo mhlaba. I can confirm without any fear of contradiction that those residents in Soshanguve, whose homes were demolished early this week, had illegally connected electricity and water from the nearby existing network. Aba bahlali bachaphazelekileyo kulindeleke ukuba babambe intlanganiso kwiveki ezayo.